don come be say we don come. We don come be say we don reach here be say we don reach here. We dey here now be say we don already come. We don dey here. We don reach here. Na be say we don come already. I greet everybody wey dey there. Good morning, good afternoon, good evening. Because no be everybody now at this moment wey I dey do this video, no be everybody go fit log in. No be everybody go fit know say something dey happen. But as I dey talk to you, I wan make you know say this afternoon, na at 32:38 so, sitting don start for court. Yes, the barrister dem don sit down for Supreme Court there for Election Petition Tribunal. Dem don sit down like this wey I dey talk. Dem don sit down. Matter wan start now. But before matter go start, I wan make you know something. There is something wey dey happen there wey a lot of people no know. Some people maybe think say na, you know, matter don finish, just like the normal Nigeria setting now. Wey be say one person don carry something run, dem leave am for am, say leave am, God go catch am, God go punish am, God dey see am, God go judge am. No, no, no way to this. This one dey totally different. E get something wey be say if you carry am run, you can carry am run, you sagbe nìyẹn. You sagbe nìyẹn mean say you don carry am run be that. Or you don carry am run, I don't know. You sagbe, na so you enter my mouth, na so I talk am. Then again, another thing wey be say if you carry am run, you can't run too far. You can only run, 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 run until you go run mad. Whichever, however. You see today, this is what I wan do. Eh? You dey there dey laugh. I wan make, as I dey do am, make you dey laugh. See, eh? Wetin we dey for this country now, na make we just dey find something wey go dey give us happiness, because the government wey suppose to dey give us happiness, wey suppose to dey make us dey happy for this country, dem no send us. So when you are in a situation where person that is supposed to send you does not send you, you have to send yourself. You have to send yourself and help yourself and be happy. Like I said earlier, good afternoon, good morning, good evening, good night, depending on where and when you dey watch this video. So I just want make this goodness and mercy follow you. Please, I beg, I dey beg. I beg, I dey beg. I beg, I need subscription. I need subscription. I don tell una say I no go dey bug una with video. I no dey crazy about packing videos. I no go wan pack videos full everywhere. Wey be say if you don watch today or tomorrow, you no go wan watch am because you go dey feel say e no dey interesting. I go dey give una videos and information wey I know say yes, this one break ground, this one scatter ground, this one suppose to touch every ear. Because na information wey be say e matter, e concern the situation of things for our obodo Nigeria. For now, we no get any other place wey we fit call our own. We no get any other place wey we fit say na where we from. This Nigeria na all of us dey, and na im be our own. So, however and whatever we're doing, we just have to try to make sure that everything is going how it should, that everybody knows what they should know, and that everybody is duly informed regarding everything going on in the country. Currently, the Election Petition Tribunal is seated, and I think proceedings have started. But before the proceedings, I made an observation. Labour Party brought in a lot of evidences over the weeks. I think maybe from 2 weeks ago, or rather, maybe from last week or so. Evidences started trickling in. They started to, sorry, let me go back to broken. Sometimes some of our elderly persons wey dey watch these things, this our English dem no dey too go down well with them. Dem no dey too like am. So that's why sometimes if you watch me na broken I dey like use. Abeg, make una try understand with me. I wan make dem really dey follow wetin dey happen and make dem dey understand us well well well. Now, evidences come dey come in through Labour Party. Labour Party don bring so many evidences come court, you know, about the election wey pass, the one wey dem do on the 25th of February, presidential election. Now, some of those evidences, the little wey we don know about those evidences is that for Labour Party to bring am come court, that simply means that they are very, very, very sure of what they brought to court, and that it is an evidence that is tenable. It's an evidence that is wey dem suppose to bring come court. Dem don watch am, dem don check am well well well. Now you come, you no make you no ask me say how I take know wetin I dey tell you. Senior advocates of Nigeria dem wey dey involved for this matter, no be people wey go just carry something throw at you, no go just carry something throw for their body. Tell dem say make dem take am. Na look dem go just use look you enter trouble. So for Labour Party to dey bring these evidences wey dem dey bring, dem don get advice, good advice from their counsels, all their counsel wey dey for their, you know, for their side. So all those persons go don tell them how best to go about those things, and all those ones too, dem go don look all those evidence, look and look and look and look and say yes, this evidence na evidence wey be say if you throw am for ground, anybody wey hear am, anybody wey see am go say yes, wetin you dey do follow, wetin you bring follow. Okay, so having said that, evidences are now before all these evidences also, I just dey trickle this thing from back. I dey carry am come from present, from now here wey we dey. Dey carry am dey move back small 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 small. And why I dey do this one be say there are some persons wey no know say case even dey court, and dem dey this Nigeria. Dem dey this Nigeria. Dem no know say case dey on for the matter wey dey ground. Dem think say Nigeria don move on like before. No, Nigeria move on like before. Na the plan of the people wey do wetin dem do. They want Nigeria to move on, just like wey we say normally if something happen, if dem don come and come make their evil announcement, make that announcement finish, everybody go just run enter inside. Matter don go. No, it's not like that. No go, this one no go be like that. This one no go ever be like that. Lie, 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 lie. Because this one na something wey be say you wan play on the intelligence of, okay, make I even say people wey dey their own community na like maybe 50 million. If dem get 50 million people for their community, if dem play with the intelligence of 50 million people wey dey for their community, you cannot play with the intelligence of the remaining 150 million persons wey dey for the Nigeria, obodo Nigeria. Because 50 million persons for your community, remain 150 million persons. And those 150 million persons na the every other person wey dey Nigeria. 150 million persons na im be the remaining people. So even if you wan play on the intelligence of the 50 million people wey dey your camp, you no fit play on the intelligence of the remaining 150 million people. And 150 million, to the best of our own knowledge and calculations for here, pass 50 million. 150 million pass 50 million. I no know whether any other person get better calculation or better way to prove to me say 150 million is less than 50 million. However, whatever, let that one be on the side. Now, today wey be Saturday, for Election Petition Tribunal, where dem dey drag the matter of who really win the election of 25th of February 2023. Labour Party come in today with another class of evidence. Now, the evidence wey dem carry come today, dem carry two big screen, two HD screen. When I say HD, if you no dey hear broken, you no dey hear English, HD means high definition. High definition means TV wey clear pass ordinary TV. E clear, e sharp well well. E dey show that kind of TV wey be say if you look am, if you dey watch am like this, if pin fall for ground, you go see the pin for ground, you go see person wey stand. Person wey stand sef, if you no look well, you go think say na for your front e stand, you no go know say na inside TV. Na that kind TV dem carry come enter court today. Two, dem put one for the side wey be say learned baba dem, the main judge himself, his main judge himself, the lordship, go dey look him own for there. Now the other people wey sit down for the place wey be like audience, the other learned personnel dem, other learned SIC dem, everybody, the SAN, the witnesses, and everybody wey dey for court, both from INEC, Labour Party, PDP, APC, everybody wey dey there, all of them get one wey dem go dey look. Now, the thing wey dem carry come enter the court today, omo, in fact, we dey wait make we see the evidence. If we don see the evidence finish, we go come let una know wetin dem really carry come. Those people ready, dem prepare come. Dem prepare come because this thing wey we dey talk, no be just say we dey talk am, na because these people are sure of what they are saying. Dem know wetin dem dey talk. Nobody on earth wastes time. Dem no dey waste justice time o. You don't waste justice time, especially when you are the one, the complaint, when you say na you, na you bring petition. You no go waste justice time. If you waste justice time, you might go in for it. So for these people to dey bring all this thing dey come, that means dem dey sure of wetin dem dey bring dey come. Dem don check am, don look am, know say yes, as this one dey so, na kpoko. This one na confirm, and na confirm wey e go be, because the matter, e get as e be, but it's in court. I go come back come tell una wetin dey happen. Meanwhile, my people, we also want to let una know quickly, sharp sharp, sharply, join, join, join from this one. Say the person wey make una that time wey una dey go dey find money, dey go for bank, some people go dey for bank, naked theirself, say, "Oh, if you give not me my money, I off here, I do everything here, I finish here." The person wey make una dey do that thing that time, the person wey make una go go bank that time, gate men don be gate men. As at that moment, gate men big pass people wey get money inside bank, because na security for gate go tell you, "Sit down outside there, we'll call you in when it is time." That time you go see dem go share number, number go dey reach, some people go dey reach like 521, 523, 524, 525. And the bank wey dey share this number, wey give this security people number to share so, dem know say dem no go attend pass 12 persons, but dem go give their number make dem share give more than 800, 500, 600, 700 people. All of them go sit for sun. After staying for sun, for sun, if you don dey shout, don pull your knicker, pull your trouser, say you don vex. If dem see say your John Thomas don stand, dem go call you, call. Bank manager go come say, "You know what is going on? We don't have cash. CBN have not released cash to us, but we will give you 2,000 naira." You now, after you don naked yourself, don put your John Thomas outside for national public television, dem give you 2,000 naira inside your money o. Inside your money, dem go deduct am. No be say bank manager go dash you. Dem go comot am for your account. After you don naked yourself, don embarrass yourself. Dem go say if your children watch am tomorrow, dem go say, "Daddy, did you really do this?" The man wey make una go through all that thing that time, as I dey talk to you now, DSS don carry am. First of all, President-elect Bola Tinubu tell the man say, "Man, your work, enough is enough. E do, please go immediately, with immediate effect." He was suspended. CBN Governor Emefiele has been suspended by Tinubu. It's no more news. I know say una don see am. Those of una wey never see am, check it up. It's real. He has been suspended by the president-elect Bola Tinubu. And as Bola Tinubu dey arrest am, dey suspend am, DSS go wait for him. However, anywhere before he go run comot, DSS wait for him, and he came. DSS see him, DSS catch him, DSS put him inside private jet. Only God know where e dey go. Whether na DSS office, whether na Bola Tinubu office, whether I will not just know, but DSS have arrested former governor of Central Bank in person of Godwin Emefiele. He has been arrested. Na him make una go through cash crunch that time. Now he has been arrested. We no know how the case go be, but however, keep your fingers crossed. We go bring you the update. Subscribe.